Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate, roha dohot pingkiranmuna be, di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Hata ni Debata na gabe ojahan ni Minggunta sadari on, i ma Minggu sesudah Natal. Hujaha ma di hita hata ni Debata na tarsurat di Psalmen 105 ayat 1 sahat ro di ayat 6. Psalmen 105 ayat 1 sahat ro di ayat 6, songon on ma didok. Puji hamu ma Jahowa, baritahon hamu ma goarna i. Pabotohon hamu ma di tongatonga ni angka bangso angka pambahenanna i. Endehon hamu ma Ibana, palu hamu ma parhinaloan umpuji Ibana. Marnonangi ma hamu taringot tu halongangan angka na binahenna i sudena. Tunggulhon hamu ma goarna na badia i, marlas ni roha ma angka na mangalului Jahowa. Sisiri hamu ma Jahowa dohot hagogoonna i, tongtong ma lului hamu bohina. Sai ingot hamu ma halongangan angka naung binahenna i, angka tanda halongangan naung binahenna i dohot uhum angka na ruar sian pamanganna. Hamu ale angka pinompar ni si Abraham naposona i, hamu ale anak ni si Jakob angka na pinillitna i. I ma sahatna. Selamat Natal ma di hita. Hamu angka dongan, sahat ma hita nuaeng hampir tu ujung ni taon on. Molo taetong ma nuaeng 365 ari sataon. Ibarat na menaiki tangga ala ni godang ni sitaonon dohot parungkilon. Nga sahat hita nuaeng di tangga 362, ndang i do? Tolu tangga, tolu tangga nai nama. Jadi molo nga sahat iba hampir di puncak songon on, binereng ma muse tu pudi buti. Bah, nga dao hape. Alai binereng ma tu jolo, satongkin nai nama. Na saonari di situasi na songon i ma jo tabereng ngolu on. Dohot sude angka na tadalani. Sahat ma hita nuaeng di tangga 362. Saonari diajak turpuk on ma hita mangarujiruji jo, mangevaluasi. Bereng ma jo satongkin tu pudi, tu toru na nidalananmi. Aha ma angka na masa disi? Asa dohonon bahwa ketika kita sampai kepada titik ini, ndang ala ni gogo, ndang ala ni pambahenan, ndang ala ni burjum, ndang ala ni denggan di basam. Anak-anak ini bukan karena baik kalau Tuhan memberi kesempatan hidup sampai sekarang. Alai dia naeng dohononna, Allah yang kita percaya itu adalah Allah yang maha baik. Amin. Tiop ma songon on. Tiop sude. Mauliate ma Tuhan. Tangkas do holong ni roham. 362 ari na sataon on. Amen. I ma. Jala di situasi na songon on do makna ni Natal tarida. Husungkun ma jo nuaeng, nga piga hali ho marnatal? Lima hali. Sungkun-sungkunku muba do. Aha ma jo angka amang? Bereng ma jo inanta on, dung ho marnatal ndang burju do? Manang na tong ho cerewet torus. Ba inang, muba do amanta on? Asa tabereng lapatanna, ala ni holong ni roha ni Debata do, ndang adong, anggo ala ni pambahenan do tuannami, ndang binoto on. Bereng ma parmingguonna i, holan tanggal 28 dope ndang tarida be. Bereng jo na otik ngai ni. Tu dia ma laho sude nuaeng? Adong ma on na mardalani, adong na boha, adong gabe so marminggu. Bereng hamu. Aha do na tadu? Aha do na tahamauliatehon? Ai manang na boha pe di sude angka pardalanan ni ngolu tangkas do naeng hatindangkononta pambahenan ni Debata i. Tapi bereng hamu na marhite Natal i nga tindanghon bahwa Yesus mau datang. Maria dan Yusuf yang benar-benar mengalami pergumulan tersendiri. Alai sian tonga-tonga ni parungkilonna i do nasida dipangke Debata gabe hasasaut ni Debata. Dia sangkap dohot lomo ni roha ni Debata ipasaut sian ngoluna. Alani i naeng dohononta di sandok ngolunta, Tuhan, rumah tangga boi marungkil, ngolungku boi marungkil. Alai di tonga-tonga ni sitaonon dohot parungkilon i pe, dipatuduhon Ho do holong ni roham, dipasaut Ho sangkapmu. Penderitaan tidak pernah menggagalkan apa yang sudah dirancang oleh Allah. Tapi justru penderitaan kita itu dipakai oleh Allah dalam rangka pasauthon dohot sangkap lomo ni rohana. Alani molo adong sitaonon, unang mura-mura mandele, kawan. Ai sian bohim pintor tarida do na godang sitaonon. Lak so adong be senyum. Ro tu gareja. Nian buti mulak sian gareja. Baen na mulak muse buti. Ai sadihari be ho segar. Minimal ketika saya meyakini bahwa Allah itu adalah Allah yang hadir dalam kehidupan saya, marhite hatutubuna i. Isi do. Ma jo angka amanta ni on na naeng tardidi on anakkonna. Ba do dos do rohamuna mamboan dakdanak on. Manang jolo masisonggahan do. Sadia hepeng tusi na tor hepeng do i raja i tong na i. Maka pola sude ho pe manang aha didi dakdanak i. Jala on do dohononku do da. Ndang boi hepeng, ndang boi manang aha pe tau manundati angka ulaon ni huria. Sandok taruhon. Alai molo adong hepeng tong lean, i do parsoalanna. I do dapot ah. Nga adong di ho tong, ita buni ho kan i do parsoalan ni ngolu on. Alai anggo hata dikki so ilean dope, ai aha baenon tusi na amang kawan. Ia idungkon adong, baen jo saonda. I do, mata hepeng on do pandita i, na baenon muse. Jadi dohononku ndang apala isi, ndang i do. Alai boha do hilalaonku pambahenan ni Debata i. Amen. Bah, itaruhon hamu do kambang layak tu jabu ni pandita on. I ma, nga sai parengkel bunga singku i da, sera. Alai pandita i ma mamboto i ate. Alai iboto hamu do jabu ni pandita i kan? Ai ma taruhon annon. Alani marsiajar hita, bereng hamu nama sian si Daud. Molo si Daud ma na manurat turpuk on, bereng hamu nama hidupnya bukanlah hidup yang mulus-mulus. Taboto do tingki parmahan ibana, boha konsekuensi ni sada halak parmahan. Parmahan harus bersama dengan binatang gembalaannya. Jala ndang holan alam siadopanna, dohot do binatang buas. Penuh perjuangan. I ma. Alai dilewati ibana do i. Dilewati. Dirimpu ibana do molo dungkon saut ibana gabe raja dimiahi. Boha mulus. Ternyata Saul iri hati. Dilelei do ibana. Sampe naeng bunuonna. Lalu dia menghindar terus. Dungkon i muse dungkon raja ibana. Na humansit i ma anakna si Absalom berberontak. Asi bereng hamu hansit ni ngolu i, tarbayang ho do nuaeng anak na tinubuhonmi mangalo ho. Baen ma jo inang. Kalas piga ma nuaeng dakdanak i? Nga boha ho, nga loja ho manubuhon i, mangajari, pabalgabalgahon, dungkon magodang ibana, ibana alom. I ma na niadopan ni si Daud on. Alai bereng hamu nama di sude parungkilonna i na niadopanna i. Satu hal dia selalu saksikan, bahwa dia boleh melewati itu semua bukan karena hebatnya. Alai ala ni holong dohot pambahenan ni Debata na torus mangurupi ibana dalam segala keadaan. Alani boha do hita marasakan i ma na naeng berengonta marhite turpukta sadari on. Dok ma ala ni pandonganion ni Debata do ngolu on. Amen. Ba i do ba hebat ni nang boru Pasaribu do te. Nyonya Pasaribu do te. Nyonya Pasaribu on. Boru Pasaribu on. Bah. Au sai huhatindangkon do haburjuon on nuaeng. Tapinjamhon hurianta 500 juta tanpa bunga. Husungkun ma muse andigan gararon. Jolo adong ma hepeng ni huria i amang. Sungkunsungkunhu, on nama na umora i portibi on. Daong. Boasa olo ibana? Dietong ibana didongani Debata. Dietong ibana ngoluna i adalah buah dari penyertaan Tuhan. Alani satu hal mau dia saksikan kepada dunia ini, terutama di tonga-tonga ni huria on. Boha molo hupalonggar. Ima, saonari ma jo, parbue ni Natal on, paboa na didongani Debata ho. Boi do palonggar ho pangkilalaan ni donganmu ho? Kedan. Bagaru palonggarhon na i lambung be so tolap ho. Lam halak na asing. Ate. Boha, lam longgar ho parhasaanmu i jabu? Ado, amang. Ai au dungkon so marende do hamu, apala ma i ujung ni taon on, amang, na boha do na i punguan hamu on, da rohangku. Na tonggo nuaeng i tekan i jabu on, da rohangku di bagasan putih. Ai sipata pa na ikan di na tompo saya do kan i do. I do, gareja ma ho torus. Terpodo ma aku sian hormi holan i, selesai. Alai angka na burju di nante songon ate. I do. I ma da. Alai so na ragu hamu ida di haburjuonmuna. Daong na naeng dohononku asa tabereng jo burju ni Tuhan i. Boha i rohamu? Ndang burju? Adong do nangkin pardolok sanggul dison, tunjuk tangan jo. Boru aha do? Ba i ma. Ndang tung mungkin ongkos sandiri ro tuson. Alai iboto boruna i do, boru, boi songon nuaeng ma anakmu. Ah, i ma. Na iboto nasida do penyertaan ni Tuhan i. Apalai Natal on, jou ma jo ma sian huta ba, inna. Ai iboto on marbahasa Indonesia. Ba na hudok olo do ala ni posa ni ngolu, ba so iboto, ba so Indonesia, ba so niboto rupani. Alai ala semangatna pajumpang dohot gellengna. Ro gellengna on mangkilala. Nanggo apalai idege inong i Jawa on, inna. Ai naung na mora do gellengmi nuaeng? Belum tentu. Alai bereng hamuna ma, las ni roha. Jadi tolonglah orang-orang muda di sini juga, kamu bisa sampai di sini, kamu bisa menikmati hari ini, itu adalah karena penyertaan Tuhan. Amin. Ya, unang tor mangalo-alo ho tu omakmu. Mama itu bertobatlah, inna. Olo, olo. Sataon dope ho i Cirebon, bahasam nga songon i tu natua-tua i. Molo naung hebat do disertai Debata, jou. Nga ikirim ho presiden banda. Anggo sitammu, sipatum nga timbo, so itanda ho ia sipatu songon i. Alai sitammu do pajago-jago natua-tuam, so isarihon ho i sedu. Ndang na mandokkon na so boi aksi. Alai boha do, tanda na huhilala ma gabe paluahon halak ahu di bagasan ngolungku. On pe angka sintua ba, hati-hati hamu ba. Bata-bataon, sintua on pe ning laho pensiun nama. Lam malua do halak tabaen manang na dangkani do nuaeng. Isi do ibana. Asa tarasa i. Na alani do marhite turpukta on na parjolo iajari ma hita. Mandok mauliate ma hita tu Jahowa jala pabotohon angka pambahenan ni Debata. Sahali nai mandok mauliate ma ho tu Jahowa jala pabotohon angka pambahenan ni Debata. Mandok mauliate tu Debata adalah bukti ketergantungan kita kepada Tuhan. Sahali nai halak na mandok mauliate do halak na meyakini bahwa dia tidak bisa hidup tanpa Tuhan. Saya hidup adalah karena ketergantungan saya kepada Tuhan. Tanpa Tuhan saya tidak akan bisa menikmati apapun yang ada di dunia ini. Toho do? Ai godang do jolma di ula-ulaonna so dapot manang aha. Saonari sungkun-sungkunku, naung maksimal do ho na mangolu on, naung burju hian do ho baen na boi nikmati ho saonari? Ba, hedan. Na burju hian do Tuhan i tu ho. Ai anggo alani pambahenanmi do, tabaen ma jo ngolu on songon mura-mura ni juk ni rohanta i. Ama jo da. Olo do ho manjalang dope nuaeng pasi Natal on, hape juk dope roham. Ah, pinaima ma jo sahat tu 31 Desember on bah. Inna ma na do i. Ujungna manjalang pe ndang tolap. Alai anggo Tuhan i bereng ma, anggo juguta so tanggung. Holitna pe so tanggung. Alai tong do isarihon. Be i ma. Na untung so songon hita. Ai hosomta so tanggung. Ndang tartabuni on, molo juk roha tor tarida do sian bohi. Ate nang, baro. Molo juk roha mamereng amanta, boi do cerah bohi. Adong do ina-ina huboto, saminggu boi kariting bohina torus. Anggo i ndang huboto bangko sian dia i. Au ndang bah holan songon na sogo, timbo suara ni inanta on. Ai tor mandate do holan. Ai masa timbo suara tor ningku bah. Ai so tung lupa ibana na rohangku do. Ai manang na boha baen ho hamu nama i luar an do i ngolu on nga godang parsoalan. Molo ro dope iba tu jabu angka na murhing tong binereng, ai aha be rohamu? I ma ngolu. Alai bereng hamu Tuhan i ndang songon i. Atik pe maralo, atik pe godang dosa. Alai bereng hamu nama tawaranna torus do tawaran haburjuon. Ndang lomo rohangku mida hamatean ni parjahat i. Jala puncakna bereng hamu nama. Anggo ala ni dosa on do ngolu i gabe jolma. Ibara ni pinahan muse poa. Bah. Ada yang lahir di kandang domba di sini? Di mana kau lahir? Di rumah sakit, udah keren. Bah, ini Yesus di kandang domba. Alamat rumah sakitmu pun udah terpilih. Gak mau aku, na so boi do nuaeng dakdanak memilih. Mak, jangan di bidan lah aku lahir. Ah, sugari boi dakdanak na naeng tubu i pe nga pillitonna di bana dia tubu. Gak enak bidan itu, inna ma songon i. Alai bereng hamu nama Tuhan i, dia tahan itu. Laho marhua, mangurupi, mangkamonangkon, mangkangoluhon hita. Alani i ma burjuna i. Alani molo ndang mandok mauliate be ho di bagasan ngolu on, aha be huroha? Saonari angka inang. Boha, kecewa ho mamereng amanta saleleng on? Kecewa ho mamereng ngolu? Kecewa ho kadang mamereng anakmu? Saonari roba. Unang be amanta be parjolo bereng. Alai bereng ma burju ni Tuhan i tu ho. Baru pe bereng amanta. Boha, be roba do? Baen ingot ma jo jugul di amanta, ingot. Sadihari ma jekjek nga i ro. Alai saonari bereng ma sian sudut ni Tuhan i. Boha, aman do? Jadi ndang simpanonmu be, kuingat dulu 3 tahun lalu baru berumah tangga kita. Kata-katamu itu inda, ndang isi be. Selama kita berumah tangga, satu hal yang mau saya bilang, saya adalah istri yang paling mencintaimu. Tapi bukan karena kamu, karena Tuhan yang saya percaya itu. Be i ma. Jadi unang luntur da. Udahlah, Pak. Reseslah dulu kita yang berumah tangga ini. Ini ada dia boi reses. Lanjutkan kawan i do. Hati-hati da, sian sintua pe so tung adong na reses da. Bah, torushon. Apapun yang terjadi, ndang bah, hira na so siap be hatangku i parhalado on. Apalagi tu pandita i, reses ma jo sataon on ninna, mana ma ndang boi. Teruskan. Mau reses jadi anak bapakmu? Tahu reses? Istirahat. Pak, 1 tahun ini, Bu, janganlah dulu bapakku kau. Unang ninmu. Itu bapakmu seterusnya. Sudah, ini tergantung di sini. Ngolu on pe songon i. I do umbahen na ro hata ni Paulus tu Tesalonika, mengucap syukurlah dalam segala hal, sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagimu. Abe, adong na hansit, mengucap syukurlah. Adong na paet, mengucap syukurlah. Adong na mambahen las ni roham, mengucap syukur dalam segala hal. Antong taboru na mangolu on. Ula, on ma i do parsoalanna, unang ngolok hon tabo. Pola dibereng ho kenyataan, asik sude kan, ndang boi songon i. Ayo mengucap syukurlah. Abe, molo las roham mengucap syukur ho melewati taon on, 2026 juga akan semakin baik. Ise ma naposo bulung, belum dapat pacar tahun ini? Amang pendeta mau bilang, mengucap syukurlah. Walaupun tahun ini belum dapat, 2026 jodohmu sudah ada di sampingmu sekarang. Alai unang amanta ni halak bereng, ndang di ho i. Abe, antong boha do, gogo do? Jangan andalkan kekuatanmu, tapi bergantunglah terus kepada Tuhan. Baru na mangihut mandok mauliate adalah sebagai pengakuan bahwa Tuhanlah sumber segala sesuatu yang kita terima. Bah, sungkun. Na adong di ho i nuaeng sian dia do i? Adong do na tamba sataon on? Aha ma i, goari ma sada-sada, unang pola paboa. Tamba do sepeda motor. Tamba do mobil. Marganti do kursi. Marganti do? Jendela pe hordenna nga ganti, ganti pe jendelana tong i. Unang dokkon sude ndang adong, so ijalo annon tuan nami, amang. Ai on do parsoalanta. Boasa ndang barani ho marturi-turian di angka na jinalomi? Ada? Banyak? Berikanlah kami. Cukup, bo? Siapa yang ngasih? Antong molo ilean? Unang so. On holan na asing, na jinalomu otik, pangkataionmu pe nga asing. Kawas. Na hudok. Jangan pernah apa yang ada padamu membuat kamu tidak mengenali dirimu siapa. Tapi apa yang kau terima dari Tuhan, biarlah itu membuat kamu semakin rendah hati. Kamu boleh pintar di sekolah, kamu boleh ranking, jangan sombong. Hidup masih panjang. Bah, pintor aha ma ho ro mambaen ho, pintor hukebet sian hami, baen ma jo. Molo godang ma jo pasu-pasum nuaeng. Adong? Sering do hudok, laos godang pe artam, i ho do i. I jabu nami do hami mangan. Sibasa pola tu pahebat-hebathon ho. Ih, aku nggak suka lah sebenarnya di Ciledug ini. Jadi kenapa di sini? Ya terpaksanya ini sebenarnya. Hape sian Ciledug on do ho mangan. Sadari ma jo. Ndang ison ho mangan dapotmu. Be dungkon mangolu ho ison. Nggak cocok sebenarnya aku di sini. Las tu dia pe ho ndang cocok ho, ina ma ho. Donganna pe so itanda be. Na taon i dope pajumpang i Dolok Sanggul, sahat ison, siapa ia? Ginjang i rohami. Siapa ia? Emang kau siapa? Ndang na hudok hebat ni hita on jo, so bage boha dope ginjang i roha so ina ma. Eh kan i do. Molo tar marbatik ho sonari, weh, kedan. So itipu ho, santabi, unang jo tersinggung da. Hea dibereng hamuna bodak na di harangan i, ipiaro, nga marbatik tong ibaen nuaeng kan. Weh, ima, ai anggo soal i do. Si naeng dohononku, udahlah. Apapun yang ada padamu, kalau tanpa Tuhan itu gak akan bisa. Sude na dilehon do i. Anggo saleleng na dilehon dope, hidup ini kita ini menompang. Saonari, berapa banyak yang kau kumpulkan? Molo ro panjou ni Tuhan i, sadia godang boi boanonmu? Sai na ibaen ho do, piga taon nai be huroha be. Paseseat-seat ma ida ba, nunggu mate tompu. Angi? Hape isi dope arta i sude. Boasa pola hura, godang do jolma mangula ulaon. Boi disari, alai ndang boi nikmati. Godang do? Godang. Alani mauliate ma boi dok, boi lului ho, boi tabuk ho, boi nikmati ho. Tabo ma na mangolu on. I do umbahen na saper sabotulna, on do na hudok i jamitangku. Lului sagodang-godangna, simpan sagodang-godangna, parpudi aha ma? Lehon sagodang-godangna. Nga godang boi lului ho? Godang. Unang jo dokkon ndang adong pola. Ai on angka alasan aha do? Nga godang isimpan ho? Saonari, lehon sagodang-godangna. Anggo ilehon ho? Hea do hamuna tu Israel? Hea do ibege hamu Laut Mate? Laut Mate i iboto hamuna do? Holan sude angka sungai di Israel masuk ma tusi. Alai ndang hea kaluar. I do umbahen na bau do i. Ancin. Jadi i ma na halak, molo tergantung do ibana tu Tuhan i, hati-hati, so tung pagodanghu isimpan ho ndang adong kaluar, bauan do. Anciman do. Abe? Ai ma, tusi, anu paganjanghu te. Rom 11:36. Segala sesuatu adalah dari Dia, dan oleh Dia, dan kepada Dia. Bagi Dialah kemuliaan sampai selama-lamanya. Abe, saonari tu anak boru husungkun, bagak do ho dietong roham? Molo bagak do ho, harus menjadi kemuliaan bagi nama Tuhan. Amen. Unang do ala bagak ho saonari, hea do ibereng ho, tingki anak boru na bagakan. Holan ina-ina, habis sude. I ma, ndang bertahan. Bah, godang, godang do isimpan ho, ingot. Marsangap do Debata bahen i manang na ho do lam sombong. I ma hati-hati. Ago kedan, so itamba ho dope, so itamba ho, so itanda ho be rimbang holan sahat do tuson. Adong bahasa i on ni rimbang tahe. Tonggo rimbang? Batuan be, tanda ho dope rimbang? Ate anak boru, tanda ho dope rimbang? Adong mandok. Nah, ada dulu, dulu. Hape huida bohina sarupa dope do bohingku sian Toba. Amang, tahe na raku ba. Dengan bersyukur kita juga semakin menyadari ndada holan hita na mangula angka ulaonta i, alai dohot do Debata mangula rap dohot ho. Bereng. Taringot tu ulaonta on ma jo da. Boha. Laho ho tu lapangan i, itanda ho halak i on i. Molo iboan hepeng ni sude. Beh. Nga pas-pasan sian hita. Dibuat muse hepengna, aha be modalmu. Alai dongan ni Debata do. So itanda ho i, dipaulak ho. I do umbahen na agak manishon nuaeng. Ala boha, i ulaonmi didongani Debata. Ancogari jo ditinggalhon nuaeng. Apa yang terjadi? Saonari rumah tanggami didongani Debata do. Didongani, niondat dana on. Piga jom ma i jabu? Pagi-pagi nga laho tu lapangan. Marsikola ibana. Ndang diboto ho jam piga mulak on. Alai bereng ma anak ise ma nuaeng on sude na purguk on. Bereng ma. Bah. Alani ho do. Na didongani Debata do. Godaan tinggi? Tinggi. Siapa yang sudah merokok? Nggak usah jujur. Sian bibirmu i ndang marisap ho. Eba. Lapatannya itu masih godaan rendah. Godaan yang lain masih banyak. Ereng ma ne, sehat do anakmu? I ma, mauliate ma dohot tu Debata, ai didongani do anakmu. Ndang hajagaan hita on. Santabi do umbahen na didok, sada horbo do mura, anggo on do. Holan dipamate ibana handphone-na i, aha dohononmu? Pamate handphone-na i sadari. Paling gelisah ho, ih, di mana si anakku ini? Hape lomo ni rohana i do. Asa manggepori jo mangkijo ndang. Manggepori ma tong. I ma. Jala i ma hebat ni Tuhan i mandongani hita torus. I do umbahen na ro, Roma 8 ayat 28. Kita tahu sekarang bahwa Allah turut bekerja dalam segala sesuatu untuk mendatangkan kebaikan bagi mereka yang mengasihi Dia. Amin. Allah bekerja dalam segala sesuatu. Sudah? Orang muda, Allah bekerja dalam segala sesuatu. Menganggur, jangan putus asa. Tapi berjuang terus. Bekerja kamu sekarang, berjuang terus. Hidup yang lebih baik akan menjadi bagian dari kehidupanmu. Amin. I ma. Dung i saonari diajak ma hita muse. Dungkon bersyukur, pabotohon hamu ma angka pambahenan ni Debata. Saonari husungkun hita. Sude do hita hea manonton iklan kan? Boha? Terpengaruh do ho alani iklan i? Ah, jujur. Adong do terpengaruh? Sai adong. Unang ma jo hudokkon sude. Alai sai adong. Santabi na tapake on pe kadang ndang alani kebutuhan on. Alani tonton do iklan. Ih, bagak nga i ate. Ro ma inanta i, ih, Pak, kucoba dulu lah, Pak, ya. Na naeng dohononku marhite iklan i, alai paboa do keunggulan ni produk i, tertarik hita. Na naeng dohononku songon on. Ia tabaen ma songon i jo mambaritahon Tuhan i. Saonari, bereng ma jo dia hami di Facebook mi. Dia ma gumodang ibaritahon ho? Las ni roham do alani Tuhan i manang na ungut-ungutmu? Manang holsom? Manang kekhawatiranmu? Amanta on mandok 11-12. Beda-beda tipis ate. Anggo beda-beda tipis dope mauliate ma. Alai au gumodang, annon cek do da. Scroll jo muse Facebook mi. Idia ma gumodang isi menceritakan kebaikan Tuhan atau menceritakan apa yang membuat kau khawatir? Holan adong parsoalan di jabu, status sogot aha ma? Gitu rupanya ya. Kukirain ya. Di mana, di mana? Hape bagasan rohana, gitu ja rupanya suamiku ini. Kukiranya manusia baik ini. Rupanya manusia ini, ya ini. Ini sebetulnya ning dohonon. Ia na positif-positif i bae. Boha huroha. Tor baen jo surathon do. Marsogot, annon status mulai on. Bikin. Statusmu, reelmu, yang kau tulis adalah, Terpujilah Allah. Dia begitu baik. Amin. Boi do baenonmu songon i? Olo do ra dohononmu, nggak laku itu, Amang. Komentar sedikit. Idia ma umgoda komentar, mambaen na roa ma manang mambaen na denggan di Facebook? Na roa. Eke, ancugari baen ho i Facebookmu jamitangku on, olo do ndang laku on. Alai buat ma jo bahasa na asing i. Pendeta Manurung. Hurimpu do manang na songon dia on, songon i do hape tor nimu. I tor laku hian do i. I ma asa bereng hamuna. Jadi naeng dohononku, ia barani ma jo hita mambaritahon angka na uli di bagasan ngolunta on taringot tu Debata i di bagasan ngolunta siganup ari. Tadok ma da. Hujaha ma jo di hita Pilippi 4 ayat 19. Allahku memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaan-Nya dalam Kristus Yesus. Sahali nai, Allahku akan memenuhi segala keperluanmu menurut kekayaan dan kemuliaan-Nya dalam Kristus Yesus. Boha, toho dipenuhi do? Husungkun ma, godang do na jinalomi ngolu on na so piningkiranmu hian? I ma. Boasa ndang baritahononmu i? Alai holan adong na hurang otik, dia do parjolo diceritahon ho? Manang husederhanahon. Dia ma gumodang ho, holsoan manang mandok mauliate? Be, i ma. Hape sude do disarihon. Antong boasa holsomi umbalga? Udah? Kalau gitu, berhenti menceritakan kekhawatiran. Tapi berceritalah taringot tu pasupasu ni Debata. Amen. Huria on pe songon i ma. Unang ceritahon angka na roa sian on. Apalagi hamu punguan ina i da. Na bagak-bagak i cerita. Wah, roa. On sai cerita. On ba sai cerita ho ma na roa. Santabi da. Ala tema ni Natalta kan Allah menyelamatkan keluarga. Hupangido ma da. Jangan sampai ada anggota rumah tangga yang mau menceritakan kejelekan rumah tangga. Sahit do i. Husungkun ma jo da. Angka inanta ma jo husungkun. Molo marbadai ho dohot amanta, boha? Tong dope amantami? Manang naung gabe alobo? Tong dope? Alani ingot ma, molo adong parsoalanmu i jabu, amantam do i. Boasa ceritahononmu tu halak? Ada di sini keluarga muda? Berhenti. Itu sudah suamimu. Molo adong kahuranganna, tutupi. Au ndang pola bah, sai maos do hudok i jamitangkon. Na banggana au tu inanta jabu nami on. Cintaku do. Adong do hahurangan ni on? Jolma. Ia au ma umboto i. Anggo tu halak huceritahon do sude haburjuon ni on. Asa iboto hamu, ndang na paboaboahon, holan asa iboto hamuna do. Ndang boi laho inanta on sian lambungku. Nga tergantung au sude tuson. So boi au mangan sahalakku, asa iboto hamu. Sude, apalagi nuaeng marsahit au, ubat tu on do boto. Holan so ibana istirahat, ubat pe ndang masuk be, aha pe ndang masuk be. Jadi i Bandung do simatuangku. Molo pala idokkon on, boi do tu Bandung samalam inna, hamatean nama di au, ndang laho, boi laho tu ningku do. Pasti boto hamuna so. Adong do suami bah. Sabulan pe inanta i ndang i lambungna, aman. Beh, na baru na i. Adong do so songon i? I ma, baru paramanna nuaeng na rohangku tu bagasan. Ndang i lambungna be, ndang ibereng be rupani. Ate amang na baba, molo so ibereng ho inanta, baru pangkilalaan. Molo pala idokkon si na babaan, asa rupa be amang sude inna, ibana pe ndang boto na pola be. I ma. Sai boto hamuna jo. Alani boha i so. Ingkon huyakini do, icukkuphon Debata do sude na ringkot di ngolungku sebagai suami. Oleh karena itu saya bisa menerima kelemahan istri saya, kelemahan keluarga saya, kelemahan persekutuan saya. Dan saya yakin Tuhan akan mencukupkan dan semuanya pasti akan beres. Amin. Alani unang adong jugul torus ison da. Adong do istilah ni dongan pandita. Boi ma, sampe haroro ni Kristus, ndang muba be inna. Wah, adong songon i. Muba ma i do na hudok Tuhan nami. Ai na burju Tuhan i. Marilah. Tapato na mangihut ma muse, dokkon ibana ma, endehon hamu ma goar ni Jahowa, marlas ni roha ma hamu. Bernyanyi adalah cara berkomunikasi yang efektif dan komunikatif untuk menyatakan kasih, rasa syukur, dan keagungan Allah. Sederhanana songon on. Godang do na so boi hatahononton, alai boi marhite ende nidok kan? Ima. Holong roha tu itoan i, maila iba mandok, boi do marhite ende nidok. Jut ni roha pe boi do marhite ende? Boi. Kan nantoari tanggal 26 i, Natal gabungan ama lansia do di Cirebon, ro ma artis komunitas Jatibening da ba. Anggo ale 20-an ro. Marende ma. Intor ro ma sada alak ina mandok da ba. Amang, aku request lah sebuah lagu, apa, Mujizat Itu Nyata. Iboto hamuna do na naeng dohononna sian endena i. Ternyata dia adalah seorang ibu yang sudah mengalami penyakit kanker stadium 4 dan sembuh. Holan diendehon na marende i Mujizat Itu Nyata, marabur ma iluna buti. Ima. Asa ibereng hamuna ma. Holan diendehon i, dia merasakan bahwa mujizat Tuhan itu adalah mujizat yang nyata dalam kehidupannya. Marhite ende i do i. Ise ma ison marboru panggoaran? Adong? Ima. Molo adong ende, iendehon dison boru panggoaran, intor bingkas do pangkilalaan i. Hira na ibingkashon buti. Be, boru panggoaran. Intor diingot boruna i. Ndang apala dohononna do i, ala sarupa do anak dohot boru. Alai holan diendehon i, boasa i rohamuna, boi tor songon na igirdang pangkilalaanna, songon na tamba semangatna di bagasan ngoluna siganup ari. Ima marende. Na saonari, molo tabereng i ngolunta songon halak na porsea ibana. Aha ma? Baen ma jo sian kidung jemaat. Molo diendehon i, intor hira na terwakili perasaanmu. Endehon ma Jahowa inna. Bila topan keras melanda hidupmu. Holan diendehon i, terasa ibana banyaknya pergumulan, tapi dengan Tuhan bisa dia menangkan itu. Ingat akan nama Yesus. Na so adong iboto hamu kidung jemaat. Antong bindu bahasa Batak ma. Hupasahat ma tu Jesus saluhutna ngolungki. Boha do? Igurda go? Gok las ni roha do ahu. Sai bereng hamuna. I do ba da halak na marende, i do na marlas ni roha. Intor puas do pangkilalaan. Manang sonari. Aha ma sian Buku Ende, molo iendehon i, intor tamba las ni roham? Ise ma jo? Ado. Aha ma sian Buku Endenta i? Molo iendehon i, intor terwakili sude pangkilalaanmi. Ate, nama jo angka inanta, aha? Anggo ahu amang ndang adong sian Buku Ende, sian duniawi do, aha ma i, Pulangkan Saja Aku. Ai kan ngeri do i. Boha adong ho? Buat jo sada. Asa benar-benar i manggurda haporseaonmu. Ate, ima da? Endehon las roham. Na parpudi ma. Lului hamu ma Jahowa, jala mangolu ma hita songon angka na pinillit ni Debata. Mangalului Jahowa ndada sekedar datang ke gereja. Sahali nai hudok da. Mangalului Jahowa ndada sekedar datang ke gereja. Mangalului Jahowa ndada sekedar berdoa. Tapi jauh lebih dari situ, orang yang mencari Tuhan adalah orang yang selalu merindukan kehadiran Tuhan dalam kehidupannya. Karena dia tahu tanpa Tuhan dia lemah dan tidak sanggup berbuat apa-apa. I do halak na mangalului Jahowa. So tung iripou nuaeng na mangalului Jahowa belum tentu. Boi do jolma marminggu alai ndang dison rohana. Baen ma, wah, dison do roham nuaeng manang na tu dia do, baen ma. Biarhu ala 28 on nuaeng. Adong setengah pikiran. Ma, tumol ma jo hita annon da, habis gereja da, nga tusi pikiran. Bisa jadi. Alai bereng hamuna ma, i ma. Alai halak na mangalului Jahowa, dia akan terus mencari Tuhan itu dalam kehidupannya, dan dia harus menyatakan bahwa dia harus ada dalam kendali Tuhan. Bereng hamu na marlayang-layang. Idia ma gogo ni layang-layang umbahen na boi terbang? I layang-layang i do. I tali simpulna na songon on i. Boha suda, molo layang-layang i kan adong do tali baen sian on buti. Baru ihubungkon ma buti. Ison do ibana. Ketika ini sudah putus, boi dope habang layang-layang i? Holan putus i, leong ma ibana, siaduon ni dakdanak ma i. Alani do, halak na mencari Tuhan, dia tahu dan sadar hidupnya terus ada terhubung simpul dengan Tuhan, dan dia ada terus dalam kendali ni Debata. Saonari bereng ma. Idia ma na gumodang mengendalihon ho? Pikiranmu, seleram, manang Tuhan i? Molo halak na mencari Tuhan do dohononmuna ma, saya ada terus dalam kendali Tuhan. Amen. Piga na mamboan dakdanak tardidi on? Nah, tu angka inanta, dohononku ma. Saonari, bereng. Ise ma na mangendalihon ngolum manguruhon dakdanak on? So tung irimpu ho, molo nga sae iboan ho tardidi dakdanak on, so tung irimpu ho nang sae tarum. Halak na mencari Tuhan, ingkon ajaranmu do dakdanak on torus martangiang tu Debata. Boha, nga mulai ajari ho, baen ma jo, inang on ma jo na marbaju na biru on. Ai biar hu so tung mar-Facebook iajari ho anakmi. Ai asa pola hura daun wae. Laho menenangkan dakdanak nuaeng nga Facebook. Lihat ini. Scroll-scroll HP ni tu dakdanak ibu tu. Bah, ai ajari ho martangiang. Siap bortian dope. Itu masa pendidikan. I do umbahen na godang do ibu-ibu na hamil, sai tangiangkon gellengna, dipasu-pasu Debata ma ho anakku da, borungku, di kandungan sahat tu na sorang muse. Na mangihut, oka, bah. Ise do parjolo mangajari anakhon martangiang? Gareja do, sikola do, manang na dia do? Sugari husungkun na naeng tardidi on sonari. Sugari boi mangalusi on. Ih, mamamu itu didoakan nggak makanan yang kau makan itu? Molo ningon rupani, i tor ialusi ibana. Nggak pernah itu amang pendeta molo inna aha dohonon. Kan isi do ibana. Alani do, halak na mamboan anakhonna tu pandidion na badia, itu adalah tahapan yang mengikat dia untuk tahapan selanjutnya. I do umbahen na di HKBP bereng hamuna ma. Molo tardidi anakna, i ma ipataruhon ibana, boha do, manjalo goar do manang pasurathon goar? Asa tapature. Pataruhon, pasurathon goar do manang na mangalap goar? Ise ma goar di anakmi? Hah? Rafael. Ise do mambahen goarna i? Tulangna, alai olo hamu. I do na sinurathonmu tu son kan? Gabe targoar ma i banua ginjang. Alani do, unang adong mandok mangalap goar. Ai ndang sian gareja goarna i. Hamu do manaruhon tu gareja, isurathon ma i di sadu. Alani do gabe anggota ni kerajaan ni Debata ma ibana. Alani do molo ndang tardidi dakdanak di HKBP, masa ma angka na masa, dao ma angka na dao, molo pala marujung ngolu ni dakdanak i, i do umbahen na ndang diagendai di HKBP. Alai tangiangkon boi. Antong molo songon i, boha ma molo adong dakdanak, sakit keras ibana ndang tardidi dope. Ndang haluluan sintua. Ise ma mandidi? Boi natorasna. Ndang tolap natorasna i, boi do angka doli-doli na marbaju naung manghatindanghon haporseaon. Sah do i? Sah. Molo sehat annon dakdanak i, didihon dope? Daong be. Nga sah be. Alai boanonna ma tu gareja laho manjalo pasu-pasu. Nga be? Antong suda do dakdanak tu harajaon ni Debata? Ndang suda molo bisuk natorasna. Alani molo adong na masa, tolong kita semua. Kalau ada anak-anak sakit keras, belum dibaptis, nga ilului ho i sintua, ndang adong. Didihon hatop. Asa tarsurat goarna di banua ginjang. Abe? Na patoluhon. Godang do halak mandokkon ndang sah baptisan di HKBP. Ala boha? Dipercik. Sungkun-sungkunku, mambaen malua aek nga i do manang na huaso ni Debata? Huaso ni Debata. Antong molo songon i, molo dipercik, manang na iusophon, manang na isiraphon pe godang buti, sarupa do? Sarupa. Alani so tung adong na laho tu gareja na asing mandokkon, saya masih baptis percik, inna. Ingat, baptisan hanya berlaku satu kali. Sekali untuk selama-lamanya. Molo ididi annon halak on, bege hamu. Hudidi ma ho tu bagasan goar ni Debata Ama, dohot tu bagasan goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot tu bagasan goar ni Tondi Porbadia. Sah do? Antong molo songon i, molo ididi ho sahali nai, tu goar ni ise ibaen? Asa tabereng. Jeo gampang mandokkon tidak sah. Ndang hot apangku ho di HKBP. Alai sebagai pandita ni HKBP, au ndang lomo rohangku laho tu na asing. Alai molo ingkon tu jalu do ho inna roham, lane tusi. Ndang gabe tutup HKBP molo laho ho tusi. Alai unang tardidi be ho isi. Alani tak beha i Debata rejeki. Laho ho tu Jerusalem, sahat tu Sungai Jordan. Ah, lebih sahat do molo i Sungai Jordan, ison do Tuhan i tardidi, inna, ndang adong i. Gabus do i. Jadi molo nga ididi anakmon, ingot ma, ephapax, sekali untuk selama-lamanya. Amen. Alani dakdanak unang itunda-tunda laho mamboan martardidi. Boasa? Ai marhite pandidion na badia do taruli di hasesaan ni dosa. Boasa? Mardosa do dakdanak dungkon tubu? Mardosa. Dosa aha goarna? Dosa warisan. Abe? Alani di tingki pandidion, gotap ma dosa warisan i. I do umbahen na molo adong na marsahit ison, nang pola gabe mulak tu huta ziarah. E, tak beha dosa ni bapakku on, inna, ndang adong be hubungan dosa ni bapakmu tu. Nga gotap. Abe? Ai olo sol masoni marpuri-puri mago. Gok parungkilon on tong, sahit on ndang marnamalum. Pak, e tak na dosa ni natua-tua i do on, e tak maso mulak hita bah. Pe sian dia ongkosta, marutang pe taho. Dungkon i laho ma na ziarah, iboan ma sigaret hasongolan ni bapakna i. Bapa, nga huboan be sigaret hasongolanmi. Masisesa dosa ma hita bapa, inna ma. Intor hehe ma nian na mate i, inna rohangku do. Pos ma roham, nunga sesa dosami, inna ma na matua, anggo ho tamba ma persoalan. Abe, baptisan telah memutus itu semuanya. Abe, i ma halak naung terikat tu Debata. Alani carilah Tuhan. Amen. Apalagi angka na pinillit ni Debata do hita. Pomparan ni si Abraham dohot si Jakob. Alani mangolu ma ho hombar tu pamilliton i. Dipasu-pasu Debata ma hita saluhutna. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate Tuhan di hatam na mamasu-masu hami. Asi ma roham di hami. Pangke ma hami pabotohon angka habalgaonmu, pabotohon angka pambahenanmu di bagasan ngolunami. Mandok mauliate ma hami di sandok ngolunami. Endehononnami ma goarmu, marlas ni roha ma hami. Jala Tuhan, mangolu ma hami Hombar tu panjouon dohot pamillitonmu, kami akan selalu mencari Tuhan. Pasu-pasu ma hami saluhutna. Dapoton asa torus hami sidok mauliate di bagasan ngolunami on. Kami adalah manusia yang terus tergantung kepada Tuhan. Pasu-pasu ma natoras na mamboan anakkonna tu pandidion na badia sadari on. Asa marsangap ma Ho Tuhan. Gok las ni roha pasu-pasu nang angka dakdanak on, simbur magodang hombar tu lomo ni roham. Tong mangasahon Kristus Jesus, mauliate ma Tuhan di Ho. Amen.